Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 28 tarík Novembar 2024. Aijjar hóboror surkí. ICC toiyari, Bormar military council ore dóribar kucíc. G7 or boitók, Bormar kún hárabi rukíbar. UNGA r báfa sinta, Bormar Rohingyar zulum rukíbar. Pakistanor hókumotor zulum, decóttar mootor kún hárabi. UNOCHA r perecani, Bormar decóttare modot goríbar. Israel Hezbollah toiyari larái bon goríbar razir bóut. UN Security Council or toiyari larái solodde decót modot goríbar kucíc. ICC International Criminal Court or zimmadar Mister Karim Khan Bangladesh Cox's Bazar Rohingyar camp or hálotore saiyé de híyanor fúañti Rohingya dhaidor youth ókkol loi boitókot mocora gorí Myanmar Military Council e de héndilla bagi dhai ókkole Rohingyar uore ki ki zulum ókkol goijjé de hín sóbutore sóiyi salamot gorí di faijjé de hálot loina héndilla ICC zimmadaror torfóttu yó Bormar military chief Min Aung Hlaing lóti cúru gorí Rohingyar uore genocide goijjé de ítarare ICC r torfóttun dóri zaibolla buli forom zoma diyé de híyanor fúañti muúmikká ankerib military chief ókkolore dóribolla buli arrest warrant zari goríbar asé buli yó ICC zimmadaror torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti. Ar sairor torfóttun Myanmar military chief Min Aung Hlaing e ICC r torfóttun honó dóribar takot nái, ICC r member no buli hoi inkar gorí ailé yó Bangladesh loi miliyena Bormar military chief ókkole Rohingyar uore kotole amodde genocide duniyar hélafor bara zulum ókkol goijjé de héndilla mabala ínore murhai tahkikat gorí ICC r torfóttun ham gorí zaibolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yián óiye de ICC report. Italy cóoror modde G7 háttán dec miliyona Bormar Rohingyar mabala ókkolore hól gorí zaibolla buli mocora goijjé de dec ínor nam dóijje de G7 or Japan, Canada, France, Italy, Germany, America, British, UK, United Kingdom. Ehón G7 or boitókot mocora goijjé de íbar modde military chief Min Aung Hlaing or hókumotor dhaiye power coup gorí héndilla bekusur decóitta ókkolore kún hárabi zulum gorédde hínore zoldi bon goríballa de NLD State Council or Daw Aung San Suu Kyi lóti cúru gorí híbar dhaidor ókkolore honó hosúri sára ziyólottún eri di félaibolla de Bormar bútore asé de dhai beggín loi mili cántir torof mabalare hól gorí zaibolla buli G7 or torfóttun Bormar military council or hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modde Bormar decóitta ókkol Bangladecor de refugee hálotor modde fori asé de hítarare cántir torof gorí hefazoti intezam loi loi zaibolla buli G7 or torfóttun military re hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti. Kún hárabi zulum bon goríbolla de ASEAN or fañssán corotor uore yó mani zaibolla aros goijjé. Yián óiye de G7 report. UNGA, United Nations General Assembly, tin lombor committee r modde boitókot mocora gorí zaibo de íbat Myanmar Arakan State or bútore de Borma agagura kún hárabi solodde zulumore bon gorí zaibolla de Rohingyar uore Arakan State or bútore hon torika loi Mog bagi de héndilla military council or torfóttun Rohingya ókkole nizor zanore basai no fare de héndilla torika loi lagatar modde zulum ókkol gorí aiccé de mabala yiánor uore Rohingyar torfóttun fura duniyar hañsé zanaiyé de híyanor fúañti. Muúmikká UNGA r modde Bormar Rohingyar mabalare zoldi sáñte hól gorí Rohingya ókkolore basai loibolla de Rohingyar uore óiye de zulumor uore sóiyi bisarore faibolla de muúmikká héndilla UN or modde asé de dec beggín miliyena diyan diyena Bormar mabalare hól gorón zoruri buli yó UN Third Committee r torfóttun aziya elan goijjé. Héndilla aró beca beci óiya noiya mabala ókkol diyena Rohingyare zulum gorédde hínore yó bon goríbolla aros. Yián óiye de UNGA report. Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif or hókumotor torfóttun héndilla PTI r furan Prime Minister Imran Khan ore ziyólottún eri dibolla buli decóitta miliyona rastar modde cántir torof horotal goijjé de mabala loi héndilla Imran Khan or dhai ókkolore fulicor torfóttun endilla karonodde internet bon gorí, gesor bom hámla gorí na guli solaiyé de ibá dazonor uore foijjonto decóttar moot ói na héndilla becá-becí manúic ókkol Cebaz Corifor hókumotor torfóttun gireftar goijjé buli yó PTI r zimmadaror torfóttun ferecanir sáte elan goijjé. Imran Khanoré zoldi zelottún eri no dótte óile yattóre horotal loi mukabela gorá foribó buli hoi Pakistanor decóitta ókkolore hókumotor hañsé húñciyari diriyó horotal goijjé de mamela loiyóre yián duniyar kanunor hélafor bara zulum óiye buli hoi. Ehónor thaimor modé hókumot asé de ibáye Imran Khanor partire de Imran Khanor uore moddima kúli mummika mamela inor uore kanunor torof ekcon loibolla kucícot tákibo buli yó Cebaz Corifor hókumotor torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Pakistan Report. UNOCHA r daittor hóttun Bormar bútore ehónor thaimor modé lorai edde kudurotir mosibot de militariye bolazuri hátiyar dóre zulum gorédde hálot loiyóna 30 lákor uore foijjonto manúic dukkur edde mosibotor hálotor modé hána fina loi duk fadde héndilla asé buli yó UN or dayor riport motafek zana giyé. Héndilla lorai zoriya maincóttu ham horos edde hána fina loi táka loi bicí omilor hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañti manúic ókkol héndilla atarafot decót zaibolla kucíc goredde hítarar uore yó bicí luksanor mukabela ókkol gorá foredde híyanor fúañti Bormar decóitta ókkolore mummika zoldi modot gorí zaibolla de basai loibolla buli UNOCHA, United Nation or torfóttun kucíc gorí zaibolla toiyarit loiyé de híyanor fúañti Bormar bútore soledde kún hórabi zulum edde kudurotir mosibot ibáttun decóitta ókkolore basai loon bicí zoruri buli yó hoiyé. Mummika aró manúic begór hálotor modé fori zaibó de yíanor uore yó ferecani zahér goijjé. Yián óiye de UNOCHA riport. Jordanor bacá Abdullar hókumotor torfóttun Folostin Gazar modé duk fadde hána fina loi héndilla maincór uore hawai jahaz plen loiyóna 7 ton hañsé foijjonto hána fina plen loi félaiyé buli yó Jordanor hókumotor torfóttun elan goijjé. Folostin Gazar modé duk fadde héndilla maincóre modot gorí zaibolla buli Jordan edde héndilla aró dec ókkole mummika kucíc gorí zaibo de híyanor fúañti Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumot edde Folostin Gaza edde héndilla Lebanonor Hezbollah dhail loi lorai ókkol soledde híinore bon goríbolla buli European Unionor President Mises Leyanor hókumotor Foreign Minister Josep Borrellor torfóttun Israelor hókumotore dorhás goijjé de híyanor fúañti Amerikar President Joe Bidenor hókumotor Foreign Minister Antony Blinkenor torfóttun uánor uore becá-becí cúkuriyagan adai goijjé. Folostin edde héndilla Lebanonor Hezbollah edde héndilla Israelor hókumot loi lorai bon goríbolla razi robot óiye de yíanor uore. Yián óiye de Folostin Gazar riport. Bormá lóti cúru gorí fura duniyar bútore lorai zoriya duk fadde héndilla maincóre modot gorí zaibolla buli UN Security Councilor torfóttun mocora gorá giyé buli yó UN or hotá hoiya zimmadar Doug Tanor torfóttun elan goijjé. UN Security Councilor torfóttun insaniyotor modot gorí zaibo de dec inor nam dóijje de éçe bútore ek lomborot Myanmar, Afghanistan, Lebanon, Sudan, Syria, Ukraine, héndilla aró dec ókkolor bútore duk fadde Folostin, Gaza de héndilla aró becá-becí ferecani hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla manúic ókkolore mummika UN Security Councilor torfóttun modot goríbolla de UN or dhail ókkol modot goríyar uore hámla goijjé de ibát 200 hañsé foijjonto manúic mara giyé de yíanor uore yó ferecanir sáte elan goijjé de híyanor fúañti Bormá lóti cúru gorí héndilla decót zaga ókkolor modé manúic ókkol háiloi no faredde hítarare modot foóñsaibolla toiyarit loibo buli yó Don Koriyar Presidentor hókumotor UN Security Councilor torfóttun elan goijjé. Héndilla ehónor thaimor modé becá-becí ferecanir mukabela gorá foredde yíanor uore yó elan goijjé. Yián óiye de UN riport. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.